しているように私には見えました。Now, Mr. McGee, you don't intend to imply that every Japanese officer and soldier in that area committed outrages of the kind you have described. 私は、こう行いの正しい兵隊には、日本の兵隊にはあまり、合っておりません。大部分の兵隊は先ほどから私が申しましたような、行為のものでありました。最初のところ、憲兵隊の司令官を知っておられましたか？お会いになりましたか？お会いになりましたか？ I saw some of those men, but I don't remember a single name. I didn't have as much contact with those men except little men, as some of the others did. I think Dr. Bates did, but I just met. あなたの事務所に時々来たという意味でありますか？ちょっと訂正いたします。反対です。あなたのおっしゃることは、委員会の人たちがその司令官の事務所に、Mr. President, the witnesses in court will now be sworn. You are now called to testify as a witness in this case now before the tribunal. And you have a duty to tell the truth and nothing but the truth. 说的一切都是实验、实在。这个叫溥仪，本来是这个满洲姓，是爱新觉罗溥仪。I was born in Peking. My name is Puyi, and the Manchurian last name is Aishin-Jelo. 私は I was born in 1906. 1906年に生まれました。09年的时候，做这个中国的皇帝的这个地位。1909, I was enthroned as Chinese emperor. 1909年、私は中国1911年的时候，在这个中国呀发生了1911年在中国发生这个内部的一种的这个革命。啊，这个。1911, revolution started in China. 1911年、中国におきまして内部。Witness familiar with 那个时候是，父亲是在这个北京住，载沣，爱新觉罗载沣，母亲是这个姓瓜尔佳氏，都在北京。In 1909, when I was enthroned, my father was in Peking. Name is Aishin-Jelo Taifeng. My mother was in Peking also. Her name was Aishin-Jelo. 不是爱新觉罗，瓜尔佳，姓瓜尔佳。My mother was in Peking. Name was Guarja. 在中国实行一个很这个革新的举动。At that time, the revolution was started under the Sun Yat-sen
and start out a new revolutionary move. You want to object to something, do you? Oh, wait a minute. Very well. You want the microphone to object to something? I want the mic. Examination conformity with the rules of the court. If there's an objection, I'm very glad to give way to counsel. 私は法廷の規則に従いまして、先ほどの証人のお答えを申し上げます。当時、中国革命が起こり、中国におきましては革命が起こりまして、孫中山先生が、国民党を領導し、そして新しいところの革新を実行。Mr. President, would you like to inquire as to whether or not the witness is reading from notes in giving his answers to the questions that are propounded? And if he is, will you request of the court issue the same directions to him? I noticed he was referring to a paper which he held in his hand. I'll give him that direction. 私の見なするところによりますと、私が Proceed, Mr. Chief Prosecutor. 这个是水検察官どうぞ。这个地政的时候，一般的官吏那时候很这个腐败。Sun Yat-sen was a great man. At that time, the officials under the 孙中山先生。the officials of the Chinese imperial government was very corrupt. 孫中山先生は非常に偉大な方でありまして、那时候这个隆裕皇太后我是这个本来这父亲是载沣，母亲是瓜尔佳氏，因为我过继过来，过继的这个清朝的这个德宗景皇帝，算是德。Just a minute. May we ask the Mr. McGee, you don't intend to imply that every Japanese officer and soldier in that area committed outrages of the kind you have described. In other words, every one of them was not guilty of such outrageous conduct. Isn't it true it was just a certain criminally inclined personnel in the area? すなわちそのうちの特に少数の犯罪的傾向のある者だけがそういうことをしたのであるというふうにあなたはおっしゃろうとしておられるのではありませんか。I met a few Japanese soldiers that I thought were decent, but the great majority of them were as I've been stating. 私は、Now, did you know the provost marshal there, or the head of the military police, Kempei Tai? Did you know him, meet him, know his name? あなたは当時そこにいた領事館警察で会われました。You mean that some of these men may have visited him at his office and discussed these? Individually at his house, I think. あなたのおっしゃいますのはこれは検定隊の人があなたの事務所に時々来たという意味でありますか。ちょっと訂正いたします。反対だよ。あなたのおっしゃることは委員会の人たちがその司令官の事務所に個人として会いに行ったことがあるという意味ですか。そうです。個人的にその人のうちに行ったわけであります。Now, Mr. President, the witnesses in court will now be sworn. You are now called to testify as a witness in this case now before the tribunal. And you have a duty to tell the truth and nothing but the truth. 说的一切都是实验、实在。Mr. President,
discuss with the 中国の interpreters 方 as well. も宣誓をなさいましたか。Mr. Chief Prosecutor. 史跡検察官。Will you state your full name, your place of birth, and give a brief outline of your history? 请你告诉本庭的名字，你的出生地方，跟这个简单的这个历史。どうかあなたの全部のお名前およびどこでお生まれになったかということ、それからあなたの大体の今までの経歴をお話しください。我是生在北京，名字这个叫溥仪，本来是这个满洲姓，就是爱新觉罗溥仪。I was born in Peking. My name is Pu Yi, and the Manchurian last name is Aishin Jela. 私は这边可以说。简单历史。1909年。の地位につきました。当这个1911年的时候，在这个中国呀发生私の父は北京におりました。そして父は、愛新覚羅大大宝と申します。また母は、カールチャという名前であります。当那个时候，中国革命的时候呢，由这个孙中山先生领导着这个国民党，对这个中国实行一个很这个革新的举动。At that time, the revolution was started under the Sun Yat-sen, and start out a new revolutionary move. I believe that I'm conducting this examination in conformity with the rules of the court. If there's an objection, I'm very glad to give way to counsel. 私は法廷の規則に従いまして尋問をいたしておるのでありますが、もし反対のもし異議があるのであれば、私は喜んでこの責任をするつもりであります。先ほどの証人のお答えを申し上げます。当時中国革命が起こり、中国におきましては革命が起こりまして、孫中山先生が、国民党を領導し、そして新しいところの革新を実行されたのであります。Mr. President, would you like to inquire as to whether or not the witness is reading from notes in giving his answers to the questions that are propounded? And if he is, will you request of the court issue the same directions to him as it did to other witnesses? In other words, that he may refresh his recollection on matters, but not to use it to read from it. 私の目安のところによりますと、証人は何か書いたものを证人你不能用这个文件来为你这个记忆什么？不能念这个，拿一张纸写下东西来念出来，不能念文件，不能够念。我自己想起来可以说，因为这个文件我现在没带着，就是带着这个日子。年月简单的，没有带着。同时，这个接見察官どうぞ質問をご継続ください。
孙中山先生是一个在中国很伟大的这个人。那个时候，因为这个中国的这个地政的时候，一般的官吏那时候很这个腐败。